Tunasema kuwa fadhili na wema zote ni za milele, Mfalme. Tunasema kuwa yote ambayo uyatendayo ni ya milele, kiongozi mwema. Hakuna aliye kama wewe, Mfalme. Kila mmoja chukua nafasi asubuhi ya leo kumwambia Mungu kuwa anastahili kuinuliwa. Chukua nafasi kumwambia kuwa anastahili kuinuliwa. Chukua nafasi umwambie kuwa anastahili kusujudiwa, kuwa anastahili kuabudiwa, kuwa yeye ndiye aliye wa milele na milele. Tunasema ni asante Yesu, ni asante asubuhi ya leo kwa wema na fadhili zako Mfalme. Unastahili asubuhi ya leo, kiongozi mwema. Tunakusifu, tunakusifu chini ya miguu yako Bwana, tunakusifu. Twakuinua, twakuinua. Mwambie Bwana asante. Hakuna aliye kama wewe, Yesu. Mwambie Bwana tunakutukuza asubuhi ya leo. Sifa na utukufu zote ni zako. Mwambie Bwana sifa zote ni zako. Unastahili kuinuliwa, kiongozi mwema. Hakuna kama wewe Bwana. Jina lako litukuzwe. Jina lako liinuliwe, Mtakatifu. Inua mikono yako, mwambie Bwana, asubuhi ya leo ninataka kukuona. Ninataka Bwana ukanibariki. Hebu siku ya leo isiwe kama kawaida Bwana, lakini tunahitaji kuona nguvu zako, tunahitaji kuona baraka zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa mabwana, asante kwa mipango ambayo uko nayo. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Jehova, tunaomba Bwana ukashuke, uwe pamoja nasi asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Mungu wetu, asante kwa mpango mwema uko nao. Mipango yote Bwana ambayo ni kinyume na mapenzi yako Bwana, tunaikataa katika jina la Yesu Kristo. Hebu Bwana ukashuke na uwepo wako, hebu ukashuke na nguvu zako ewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Jehova kwa mpango ambao Bwana na mawazo ambao unatuwazia ewe Bwana. Jina lako litukuzwe. Tuko tayari Bwana kuzungumziwa na wewe. Tuko tayari Bwana kusikia sauti yako. Tuko tayari Bwana. Asante Jehova Bwana, kwa maana utashuka na kila nguvu zote za giza zitaanguka katika jina la Yesu Kristo. Unaposhuka Jehova Bwana, kila mpango wote wa shetani unasambaratika katika jina la Yesu Kristo. We want to thank you this morning, Father. We want to glorify your name this morning. Thank you for the far you have taken us, oh God. We worship your name, Jesus. Oh, we thank you, Jesus. Elohim Adonai Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Elohim Adonai Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Elohim, Elohim, Adonai, Adonai, Yahweh, Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Elohim, Mwambie Bwana, Elohim, tunainama mbele zako. Hakuna kama wewe Bwana. Unaweza fungua kinywa chako, mwambie Bwana, tunainama mbele zako. Wewe ni Mungu wa kweli. Wewe ni Mungu wa kweli na hakuna kama wewe Bwana. Jina lako litukuzwe. We worship your name, Jesus. Wewe ni Mungu wa kweli. Wewe unatujali Bwana. Wewe unatujali Yesu. Unajali maisha yetu Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. We thank you, Jesus. We worship your name. Yes, Lord. Oh, hata hili litapita, natangaza litapita, hata safari iwe ndefu, mwisho litapita, hata hili litapita, natangaza litapita, hata safari iwe ndefu, mwisho litapita, hata hili litapita, hata hili litapita, natangaza litapita, hata safari iwe ndefu, mwisho litapita. Hata hili litapita. litapita, hata hili litapita, na hata hili litapita, hata safari iwe ndefu, hizo litapita, hata hili litapita, natangaza litapita. Safari ikikwenda, mwisho litapita. Hata hili litapita, natangaza litapita. Na safari iwe ndefu, mwisho litapita. Oh, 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 oh. Sijui utakavyofanya. Unaweza mwambia na moyo wako. Ninachojua. Utatenda. Utatenda. Oh, oh, oh. Una uwezo. Una uwezo. Wa kupa uzima. Sijui utakavyofanya. Kile ninajua na moyo wangu na kuamini. Utatenda, Yesu. Una uwezo, Yesu. Una uwezo. Jesus. We exalt your holy name. Thank you, Jesus. Asante kwa kuwa wewe ni, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Jina lako litukuke. Inua mikono yako mbele za Bwana. Ambia Bwana ni asante kwa sababu ya kukupatia muda huu, nafasi ya kumwabudu, nafasi ya kumuita, nafasi ya kumuomba. Inua mikono yako uambie Bwana yeye yu mwema, hakuna mwingine. Hapana wa kufananishwa naye, Mwokozi. We thank you, Jesus. Maana ni mwingi wa huruma na fadhili zake ni za milele. Nani kama Yesu Mwokozi aliye hai? Tunakupenda zaidi ya jana. Mioyo yetu ya kutamani, mioyo yetu ya kuabudu. Wewe ni Bwana tu, hatuna mwingine. Tunakupenda, tunakupenda, Mfalme wa ajabu. Nguvu zako hazina kifani, Baba yetu. Asante kwa Roho Mtakatifu. Asante kwa kuwa wewe yu mwema, Bwana Yesu. Inua mikono yako miwili juu tunapomwabudu Bwana na kusema yeye yu mwema, hapana mwingine. Mikono yako iweke juu mbele za Bwana. Mwambie Yesu yu mwema, Yesu yu mwema, Yesu yu mwema, Bwana. Oh, Yesu. Yu mwema, yu mwema, Yesu. Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Mwambie yeye yu mwema. Hapana mwingine aliye mwema kama Yesu. Yu mwema, yu mwema, Yesu. Yu mwema, yu mwema, sema yu mwema, yu mwema. Ambia Yesu yu mwema. Kwa maisha yako yeye yu mwema. Yu mwema. Yeye yu mwema, yeye yu mwema. Mwabudu kwa ndani. kiugo kia uri umwega. Gwe nigwe inya yetu, uri umwega. Jesu uri umwega, Jesu uri umwega. Oh, yes, my Father, we worship you. Guti ungi ja ugwe Jesu. Ambia Bwana Yesu yu mwema, Yesu yu mwema. Uri umwega Mwathani, guti ungi ja ugwe. Nigwe inya yetu, nigwe kiringo gietu, nigwe wonokio bwetu, nigwe uturo bwetu. Uri umwega Mwathani gutwonokia. Uri umwega Mwathani gutwita. Uri umwega Mwathani gutujuria na inya yaku. Uri umwega, uri umwega Jesu, Yesu yu mwema. Robo shandara baba shandara ba. Robo shandara bo shandara ba shandara. We give you glory. We worship your name, Jesus. Father, we worship you. Wewe ni mwema, hakuna mwingine. Jesu uri umwega. Ngoro cietu rukirwa narua ciriuga, Jesu uri umwega. Tutina ungi wa kuuga nu mwega tiga ugwe Mwathani. Gitumi giki twairekeria njarene ciaku iri na inya na umbani. Tugitikairia na sauti imwe ta family imwe, Mwathani, ati uri umwega ndene ya uturo bwetu, uri umwega ndene ya uturo bwetu, uri umwega maishene jetu, uri umwega ngugine cietu, uri umwega kiri ana betu, uri umwega kiri into bietu, uri umwega kiri uturo bwetu, uri umwega kiri miiri yetu, uri umwega kiri afya yetu. Jesu, uri umwega mathuganione, uri umwega kiri mbeca cietu. Jesu, uri umwega, Jesu, uri umwega. Tunakupenda, tunakupenda Bwana kwa makofi katika. Shangilia Bwana katika jina kuu la Yesu. Worship the Lord, shangilia Bwana katika jina kuu la Yesu. We worship you. Hallelujah. Asante Yesu. Hallelujah. Mara nyingine tena, kama umefika hapa ukiwa na afya njema na Mungu amekuwezesha kufika katika nyumba yake, kwa sauti ya juu mwambie Bwana ni asanti kwa kumshangilia Mwokozi wetu. We worship you, Jesus. Asante Yesu. We worship you, Jesus. Hallelujah. Yes. Shangilia Bwana. Yes, Lord. Tulipokuwa tunatoka nyumbani asubuhi ya leo, tulipokuwa tunatoka nyumbani kufika pale msituni, tumekuta mtu amelala barabarani katikati. Tulikuwa tunafikiria ni monkey, lakini kufika karibu tukaona ni mwanadamu. Amelala barabarani katikati kwa mteremko. Wewe si kama huyo mtu. Mungu amekupatia akili njema. Mungu amekupatia nguvu ya kufika kanisani. Wewe haujajisahau. Wewe una akili timamu. Mungu amekupatia nguvu ya kufika kanisani. Wewe haujalala kwa barabara asubuhi ya leo. Pengine una mateso, lakini hayajafika kama ya yule mwanadamu ambaye tumeacha barabarani. Sijui ungesema nini mbele za Bwana, ile ni kuinua sauti yako na kumshangilia tena kwa sauti. Yes. Yes. Asanti. Asanti, praise and worship team. Naomba mpate viti vyenu katika jina la Yesu, tupate viti vyetu. Unapomkaribisha aliye karibu na wewe, mwambie, "Karibu, this is Baite Family Fellowship, where we honor God and we are honorables." I honor God. I am honorable. I honor God. Karibisha aliye karibu na wewe kwa mkono, mwambie, "Karibu sana Baite Family Fellowship, where we honor God and we are honorables." I honor God. I honor God. I am honorable. Bwana asifiwe. Ntuku ya narua tukathoma kiugo kia Mwathani ndene ya Johana 11. Johana 11. Tulisema ya kwamba huu ni mwaka wetu wa focus. Lazima tuangalie mbele, tusiangalie nyuma upande upande, maana aliyetuita ako mbele, ametangulia, na anasema tumtazame yeye. Siku ya leo ni John, Johana 11, Johana 11, nitapitia pitia. Usiku nilipokuwa nikiomba kwa sababu ya ibada ya asubuhi ya leo, Bwana alinifikisha katika huu ujumbe, nikasema nitaunena, maana najua leo ni siku yako ya kubarikiwa. Amen. Johana 11. Bwana apewe sifa. Ntumiri ya narua ni ati ujumbe kana message. Ningependa uandike kama uko na mahali ya kuandika ya kwamba message imefika. Message. Ntumwa nikinyirite Mwathani. Message yaku kiri Murungu. Ntumwa yaku kiri Mwathani. Iromba riaku kiri Murungu. Message yaku iria urariraga mwaka jwathira, message yaku ya mweri juu juthirite, message yaku nikinyite kiri Mwathani. Na message ii iriuga kwina kuriuka. Iriuga kwina kuriuka. Gutina gukua, kwina kuriuka. Hilo ndilo neno la Bwana asubuhi ya leo. Usiku Bwana akanikumbusha ya kwamba ujumbe umefika. Na ujumbe bubu buriuga gutina gukua, lakini kwina kuriuka. Na ndenda uandika message kana ujumbe umefika. Message nikinyite, gutina gukua kairi, indi kwina kuriuka. Haleluya! Ibuku ria Johana 11 ririariria mantu ja muntu umwe wetagwa Lazaro. Etagwa Lazaro, Johana 11. Nkathoma bukai, nau angi nkenderea kubutariria. Bwana apewe sifa. Na ibuku riri ria Johana rikauga uju, ni kwari na muntu umwe waajitue wetagwa Lazaro, na wa kuuma Bethania. Muntu uju, kambiria kairi, Johana 11, ni kwari na muntu umwe waajitue wetagwa Lazaro, wa kuuma Bethania. Bethania niyo ntuura iria Maria na mwari wa ng'ina Maritha baaturaga. Cokeria kairi wikinya kwandika, twi ibukuune ria Johana 11. Ikwari na muntu umwe waajitue, eetagwa Lazaro, wa kuuma Bethania, gatuura kau geetagwa Bethania. Bethania niyo ntuura iria Maria na mwari wa ng'ina Maritha baaturaga. Maria niwe waakire Mwathani maguta jari na maraci, na aramwangura na mutundu jwawe. Lazaro, uria waajitue, aari mutaana wa ng'ina wau. Sikiza vizuri, maana nitawauliza maswali. Nitaanza tena na nitauliza mtu swali. Ni kwari na muntu umwe waajitue weetagwa Lazaro, wa kuuma Bethania. Bethania niyo ntuura iria Maria na mwari wa ng'ina Maritha baaturaga. Maria niwe waakire Mwathani maguta jari na maraci na aramwangura na mutundu jwawe. Lazaro, uria waajitue, aari mutaana ng'ina wau. Asanti. Tontu buu, aari ba ng'ina ni baatumanire kiri Jesu bakiugaga, aari ba ng'ina, two sisters. Lazaro aari na arong'ina bairi, umwe eetagwa Maria, ungi eetagwa Maritha. Nandi Lazaro araajua o bwega, akwajua mwarong'ina kana arong'ina baba, tontu buu aari ba ng'ina ni baatumanire kiri Jesu bakiugaga, "Mwathani, mucore waku ni ajitue." Sisters baria, na ririkana ukathoma Bibilia, sisters bau baari acore ba Jesu. Kinya Bible ni gukwira au kamwambirio, umwe wa sisters bau niwe waakire Jesu maraci ja goro maguru, na aracoka arajukia mutundu jwawe jumuraja, aramwangura maguru na mutundu jwawe. So, the relationship ya aari baba ba ng'ina bairi na Jesu ni aari akui mono, ibaari acore aari ba ng'ina baba bo bairi. Na Bibilia ikauga atiri, ona kinya Lazaro uju waajitue naari mucore owe. Ikio gitumi maandiko ja kuuga, bagutumana ki Jesu baugire atiri, "Mucore oku naajitue." Bataugire, "Our brother is sick." Bataugire, "Mutano ciana ajitwe." Batumanire ki Jesu, nontu family iu ni ari acore ba Jesu. Baratumana kiri Jesu, baramwira, "Mucore oku najitwe Jesu." Haleluya. Amen. "Mwathani, mucore waku ni ajitwe." Verses 4. Riria Jesu aigirue uu arauga, thikira miario ya Jesu, "Murimo juju jutireta gikuu, indi ni jwa gutuma Murungu akumithua na Mutaana wa Murungu akumithua." Amen. Bwana asifiwe. Amen. Muntu akwajua, na bakwona uti ungi na najirue, na bakira bathugania boona uti ungi bomba kuthithia, nandi batumanira powerful leader, kana mworania uria wari ku igiita riu, na ibakujirite. Nontu ukathoma maandiko jarikwira kabere kau, Jesu nioretie mitumumu, Jesu naringite biama bibingi, Jesu natethetie antu babaingi. Kwou Maria na Maritha na Lazaro na Ayahudi na antu bonthe ibari na ukuji ati Jesu kuri u akuthithia. So they had to send a message kiri Jesu bamwira, "Your friend is sick, ija." Nandi Jesu akwigua story iu, arabera, "Murimo juju netikiririe kwina murimo." Haleluya. Amen. One thing tukwenda kumenya aja, ikethira Jesu ni etikiririe kwina murimo kana gutina murimo. Jesu ni etikiririe ii kwina murimo. Ii, na kwina murimo uju, murimo juju jutireta gikuu. Murimo juju nijo gutuma riitwa ria Mwathani rikumithua. Haleluya. Amen. Inkwenda gwitikaniria na ugwe wina thina rukirirwa narua. Inkwenda gwitikaniria na ugwe nwagite toro utuku buthirite ntuku ithatu. Inkwenda gwitikaniria na ugwe nwagite fees. Inkwenda gwitikaniria na ugwe kwina thina. Tutikwenda kwitha thina irio, thina irio. Indi kiugo kia Mwathani kirikwira atiri, mweri jumweru, ati thina iji itugwitikiria irio, na kinya Mwathani ariuga irio, indi thina iji itireta gikuu, thina iji igatuma riitwa ria Mwathani Jesu rikumithue. Amen. Haleluya. Amen. Thina iji itireta gikuu. Thina iji igatuma riitwa ria Mwathani rikumithua. Haleluya. Amen. Murimo i gintu gikithuku sana. Murimo jutumaga antu bakendia ng'ombe. Murimo jugatuma antu bakathina. Murimo jugatuma uria wajitue akaigua nainyiritue ari muntu wa utheri. Na murimo juri nja juti affecta the sick person peke yake. Murimo juthinagia uria wajitue iju, jukamwagithia toro, jukamwangaikia, na murimo i gintu gikithuku mono nontu ijucambacagwa kinya kiri members ba family. Gwatuika muntu najitue i cancer ndene ya family iu, murimo juu jutiumiza muntu uu wina cancer aki, jwangaikagia kinya ana ba ng'ina uu. Ng'ina, jukangaikia nja yonthe, no ju extend jugangaikia inya ntura. Murimo jutithinagia ki uria wajitue, juthinagia njeu, juga affect njeu, juga affect kithomo kia njeu, juga affect kuria kwa njeu, juga affect gwikira kwa njeu, juga affect mathuganio ja njeu, jwauma njeu jukambiria inya gutonya kiri aturi. Jwatonya kiri aturi jugeta inya kiri mwiriga. Ijuma inya kiri mwiriga jukeja inya kanisene. Gwatuika kanisene twina muntu wajitue na ere murigo jwetu, itukwenda kumucangira. Jukauma au jugeta guntu gukuraja jutambite. Kwou murimo ti gintu gikiega, no kirete stress, no kirete thina ndene ya nja na kiri muntu uu. Lakini Jesu ariuga atiri, agwita gwitwa ni Maria na Maritha, atumanirwa message yeta yamukinyira. Ariuga, "Ii, najitue Lazaro, lakini kuri u nkwenda bumenya ati murimo juju jutireta gikuu, indi jugatuma riitwa ria Mwathani rikumithue nkuruki." Amen. Haleluya. Amen. Kuri mantu tugukurukira, kuri mantu ukurukirite mwaka jwathira, Kuri mantu ugukurukira utuku na muthenya, mbijite gugutangasira ndi kiroria kia nyomba iji, ati mantu jau ukurukirite ti mantu ja gugwikira kaburine, Oh, yes. ti mantu ja gukuthiria, Oh, ti mantu ja gukubutithia ngugi, ti mantu jagatuma ugia na stress nkuruki. Stress ni ikinyite mwisho, ntumwa ni ikinyirite Mwathani, ati mantu jaja jetite gutuma riitwa ria Mwathani rikumithua nkuruki. Hallelujah. Amen. And the Bible says, Jesu amwe na kwithirwa ari mucore wa Lazaro na Maria na Maritha, akwigua najitue atamatukire ntuti, nacerererwe. Enderere na shughuli ciawe, arenderea na shughuli ciawe, na ena ntumwa na akimenyaga. Nandi nacerererwe atetangire. Muntu o kawaida no athuganie nandi Jesu kakurekererie, Mwathani gagutiganiririe, na butwire buri na ucore. Murungu atetangire kana Mwathani atetangire urio. Bibilia yuga andirire Mwathani aracererwa, monka Lazaro arakua. Arakua. Na ririkana kiugo kia Mwathani mbere kiriuga murimo juju jutireta gikuu, indi ka jugatuma riitwa ria Mwathani rikumithua. Nandi ti iji nteto igukarika, Mwathani agucererwa, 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 ba muntu agukua na bakuthika. Nandi tuju Jesu ejite the fourth day, ntuku ya inya. Na riria Bibilia ikuuga the fourth day, ndi anticipate kana ndithugania na bwakwa ati muntu uria mbuga akuire ntuku o iria nontu arirwa na Mwathani akinyire kwa ba Lazaro, Lazaro ari kaburine ntuku inya. That means what? Muntu uu omba kwithirwa akuire o ntuku iria message yakinyire Mwathani Jesu. Lakini Jesu atetire. Bibilia ikauga, na arambiria nandi gwita kwa ba Lazaro. Arambiria safari ya gwita kwa ba Lazaro. Na mwaro ng'ina umwe areerwa ati Jesu narijite, aramuthagana kuraja kingitine. Areta aramwira atiri, "Mwathani Jesu, ukethirwa nurari ukwija jegoro kana jeco kana ntuku ithirite ri, mutano cia atingikua. Mutano cia atingikua." Mwathani Jesu aramwira atia? Gatuthome. Bwana apewe sifa. Amen. Shangilia Bwana kwa makofi katika jina. Verses 17. Riria Jesu akinyire ku, ni eethire Lazaro agukura, kathoma kairi nthi kidogo, kenda twambirie. Riu Jesu akuuga uu, arabeera, "Mucore wetu Lazaro ni amami, indi uuni ngeeta kumuriukia." Aritwa baramwira, "Mwathani, kethira kamami agokira." Bo bathatu. Riu Jesu arabeera carurukwa atiri, "Lazaro ni akuite." Jesu aretikirie Lazaro ni akuite. Verses 14, 11:14. Riu Jesu arabeera carurukwa atiri, "Lazaro ni akuite. Na ni ni ngwiritue ni untu bwenu, ni kwithirwa ntigukari nau, twiteni kiri we nikenda gwitikia." Toma, uria wetagwa Matha, areera aritwa bangi atiri, "Twiteni kinya tui tugakujiire nawe." Verse 17, riria Jesu akinyire ku, ni eethire Lazaro agukara kaburine ntuku inya. Ntuura ya Bethania yaari u ta kilomita 6 kuuma Jerusalemu. Ayahudi babaingi ni baari bagwita kwa ba Maria na Maritha kuboreria ni untu bwa gikuu kia mutaana wa ng'ina. Riria Maritha aigirue ati Jesu ni eejite, ni eetire kumuthagaana, indi Maria aratigwa nyomba. Maritha ni eerire Jesu atiri, "Mwathani, kethira ni urari aja, mutaana wa cia atingikua. Indi ni mbiji ati kinya nandi buria bunthe ukaromba Murungu agakuthithiria." Jesu aramwira, "Mutaana wa nyakwe akariuka." Maritha aramucokeria, "Ri, ni mbiji ati akariuka ntuku ya muthia riria akuu bakariuka." Jesu aramwira, Uuni ni ni kuriuka na ni ni uturo. Bwana asifiwe. Amen. Mwaro ng'ina aramwira Jesu, "Uringithirwa nurejite, uju atingikua." O bakira kiri kidogo, mwaro ng'ina uju ugwitite kuthagana Jesu aracokanga nyomba. Areta arera mwaro ng'ina na kioya atiri, "Mwathani nejire ari oome." Mwaro ng'ina arauma ngaraka. Areta aracokeria nteto o iria kairi. Aramwira Jesu, "Ukethirwa nurari aja ri, mutano cia atingikua. Lakini nandi nakuite na ena ntuku inya ari kaburine." Kiugo kia Mwathani kiritwira uju, na ni iromba riakwa naarua Mwathani agukunure matu ja kiroho, na aguciure kenda umenya urito bwa kiugo kia Mwathani, ati message ni ikinyite, na message ikurikia gukinya, Mwathani amigwata, atetangire ntuti kwa Barazaro, kenda kiugo kia Mwathani kiujura, kiria gikuuga atiri, murimo juju jutireta gikuu, indi jugatuma riitwa ria Mwathani rikumithua nkuruki. Bwana apewe sifa. Amen. Nandi Jesu agukinya ku ntuku ya inya muntu ari kaburine. Na Jesu akinya ntura ya Bethania, Ayahudi apinzani ba Jesu boyuri nje ba Maria ndone ba Lazaro ndone ba Maritha, bakiomborecaga, bakiriraga, bakirithagia maomborezi, ibathikire muntu abakuomboreza. Mantu jau ijooririe ijaere past tense. Mantu jau ijakurukire, ka bakubanga uria omba kwithirwa akariuka akuu riria bakariuka. Nandi mantu ja Murungu jatikaraga ja mantu jaria twonaga na tuthuganagia. Mantu ja Murungu jatithagirwa jena past tense. Haleluya. Amen. Mantu ja Murungu jethagirwa je ja present. Haleluya. Nandi Jesu ndenewe na iji imbi umba kuthithika, lakini mwanadamu gakuomboreza, mwanadamu gakurira, arong'ina kabakurira, na antu be maomborezine. Kiugo kia Mwathani no mwanka kiujure, either tugetikiria kana tutitikiria, tukiendaga, tutikwenda, kiugo kia Mwathani gagikarungama, na gikarungama na uma. Haleluya. Ati juju murimo jutireta gikuu. Methone jetu ti giki gikuu. Methone jetu ti guku kuthikwa. Methone jetu ti gaka kaburi. Methone jetu maua ja kuandwa. Lakini Jesu agukinya, the presence of Jesus, gukinya kwa Mwathani in every situation, Oh, yes. changes everything. Oh, yes. Inabadilisha kila aina ya njia. Oh, yes. Presence ya Mwathani. What do we require after the message has been sent? Mwathani ajukia message na aria kiugo kiria aririe. What else do we expect? We expect mwanadamu kufanya kama mwanadamu, na kazi ya mwanadamu ni kuomboleza kama mwanadamu. Kazi ya mwanadamu ni kulia kama mwanadamu. Kazi ya mwanadamu ni kukosa nguvu. But the presence of Jesus, kufika kwa Yesu peke yake kunaweza badilisha kila njia, kunaweza badilisha kila situation. Amen. This is a very pathetic situation. Amen. But here comes Jesus. Amen. Siku ya nne anakuta watu ambao wamefinyiliwa, watu ambao hawana afya, watu ambao wanalia. Yesu anafika. Ethira antu abakurira. The presence of Jesus in your situation. Amen. The presence of God katika maisha yako matters zaidi ya kila jambo lingine. Haleluya. Amen. Aria othe Jesu athithagia ni ekaga wega. They forgot when Jesus told them that hii si kifo, amelala, walifikiria ataamuka wakati mwingine. Wakasahau ya kwamba hao wenyewe ndio waliimba. Aria othe Jesu etaga ni athithagia bwega. Aria onthe Jesu etaga kathithagia bwega. Ethira kionje agagiukiria, ethira mutumumu jukona, borirua ni ukuji bwa igoro. Borirwe ni ukuuji bwecio ati Jesu ni athithagia bwega, bambiria kwa belittled by the situation. Today, in the mighty name of Jesus, ukanigwe ni condition iria ugukurukira. Amen. Usiwe mdogo. Amen. Kuwa mkubwa wa imani. Amen. Kuwa mrefu wa imani. Amen. Kuwa mpana wa imani. Amen. Aria othe Jesu athiaga, ekaga we. Aria othe Jesu athiaga, ekaga we. Aria othe Jesu athiaga, ekaga wega. Aria othe Jesu athiaga, ekaga wega. Aria othe Jesu athiaga, ekaga wega. Na atia Mwathani akwenda kuthithia? Arienda gwika wega more than you expect. More than you expect. Nandi the presence of Jesus agukinya, nontu aria onthe Mwathani etaa na athithagia bwega, arethira antu bainyiritue, antu borirue, antu bakimanirue, antu baririre banoga, augire uju, "Mbikieni aria ari." Bamwira, "Jesu, tumuthika twina ntuku inya." Arabera ari, "Take me to that place." Bwana asifiwe. Amen. Mbikieni au athiki. Mbikieni au amami. Mbikieni au ari. Na baretania noe, Ayahudi bekunyana. Ayahudi betaga na metho ja kona. Ayahudi batigwitikia, niuntu ibakumenya muntu uu nakuire igita. Lakini kiri situation cionthe, gutirio tuumba kwaga Ayahudi, ukethira kwithirwa Jesu ni ari nabo. Kinya baatwi tutibaga ndene ya kanisa. Amen. Kinya baatwi tutibaga ndene ya ngugi cietu. Amen. Kinya baatwi tutibaga kiri karia cietu. Nandi ibeetanirie noe to the last minute, mwanka kaburine. Bwana asifiwe. Amen. Na Jesu arakinya kaburine. Bibilia iriuga uju, arethira Lazaro na amami, na arikirwa kiiga gikinene mono gi kaburi karia, a very big stone. Nandi gi kiiga kiria, Jesu ariuga atiri, arabera, "Riteni iiga. Riteni iiga." Ambia mwenzako, "Rita iiga." Rita iiga. Abera, "Riteni iiga." Nandi nditega nkona gi ka village kau, uria antu bethirwa bena tutabia mwanya mwanya in a village, mbuga gukiendaa kuthithua kauntu, kwi bo batigwitikia, kwi bo bagwitikia, tutabia funny funny. Lakini tutabia funny funny, kiri riria Mwathani akwenda kuthithia kiama, tutirigairia kiama kithithika. Haleluya. Arauga, "Riteni iiga." Mwarong'ina umwe speedy speedy arauga, "Jesu, tutiumba kuthithia uu nontu nakununka." Akethirwa akinunkaga mono. Ntuku inya ari ndene aja, akethirwa akinunkaga. Wacha nisome 39, verses 39. Jesu o akiigagua kieba nkorone, ni eetire kaburine, gikurungune nikio gitaari kaburi, na ni giakuniki na iiga ririnene. 39. Jesu arabeera, "Riteni iiga." Maritha, mwari wa ng'ina wa muntu uu wakuite, aramwira, "Mwathani, akanunka niuntu ni akarite kaburine ntuku inya." 40. Jesu aramwira, "Uga ntikwirire ati wetikia ukoona ukumio bwa Murungu?" Tontu buu bararita iiga, na riu Jesu araraithiria iguru na arauga, "Baba, ningugucokeria nkatho niuntu gwe ni unthikagira. Nimbiji ati ni unthikagira magiita jonthe, indi ndiuga uu niuntu bwa antu baba bari aja nikenda betikia ati nigwe wantumire." Athiria kuuga uu, areetana na kaju gakanene, "Lazaro, umagara!" Lazaro araumagara aogi mwiri junthe na itambaa, njara na maguru, na kinya uthiu ni bwaogi. Jesu arabeera, "Mwogoreni na bumurekerie aciitire." Bwana asifiwe. Amen. Maritha ariuga, "Baatu tutiumba gukunura iiga riri, nontu muntu uu nakununka. Ntuku inya nakununka." Jesu akauga ari, "Iiga iringiritwe, iiga iritwe itwoo, na iiga riaita itwoo." Ndene ya nthiguru ya kiroho, in the spiritual realm, kana nthiguru ya atheru, kwina mantu jaria ubwiri kujukia uri mubaite family, ukambiria kuja exercise ndene ya kirundu. Haleluya. Amen. Ibumwe ati ugwe nurombete, na message eku twiragwa twaromba maromba jetu jatitejagwa ki dustbin, na message eku ni ikinyite kiri Mwathani. Number two, nubwirite kumenya ndene ya kirundu, even if there is delay, kinya gukethirwa kwina delay, untu ni ati kiama kiria gieta kuthithika igikinene nkuruki ya kiria kiringithithika. Amen. Bwana apewe sifa. Amen. Number three, turi ndene ya kirundu na turi antu betikitie Mwathani, itubwirite kumenya ati kiri maombolezi, kiri kurira gwetu, kwina Ayahudi, twi ba mwiriga ba Jesu, turi acore ba Jesu, lakini ntura ya Bethania guti Muyahudi watigirwa ati nturene iria kendete kuombolesa nabo, kendete kubureria antu baria. Ndienda kuuga itungene, lakini gatigatine ga kuungana, turi acore ba Jesu. Itubwiri kumenya twitanitie na Jesu atia? Yes. Itubwiri kumenya kiriko gietu na Jesu kiri atia? Yes. Kuungana guti na untu tukaungana, amen, lakini tujue tuna nani ambaye, amen, anatuongoza. Yes. Haleluya. Amen. Nandi Jesu ariuga, "Mbikieni o." Twi ndene ya kirundu, batwi twi twiti tumenya mariga jaria antu batiji. Batwi twi twiti tukunurairwa mantu jaria bangi batiumba gukunurirwa. Itubwirite kumenya metho ja antu jakionaga kununka, Jesu atikwona kununka. Metho ja antu jakionaga kwora, Jesu atikwona kwora. Metho ja antu jakionaga uthuku, ba Jesu atikwona buu. Ariona gintu kiriukite, gintu giukirite. Jesu ariona muntu ukirite, muntu utamburuki. Jesu atiukwona uria antu bagukwona. Jesu atikwona wori uria antu bagukuthuganiria. Haleluya. Amen. Tigeni kugura sera cia Ayahudi. Tigeni kugura sera cia tononyakwe. Gura sera ya Mwathani, manifesto ya Jesu wengwa. Mwanadamu arikwona akona kawori, arikwona akona gukununka, arikwona akona wika muthini, arikwona akona wika muntu ka utheri, agutarira masabu jakathira, akambiria gutarira ja nthiguru ingi iria ikeja. Mwathani ati ugutarira ja nthiguru ingi iria ikeja, ariuga, "Na biega bia nthiguru tukaria, bia nthiguru iji, na turie bia nthiguru iu ingi tugeta." Jina la Baba libarikiwe. Amen. Tunabishana kwa nini? Mbona tunabishana? Akariuka, ari atiriuka. Akariuka, ari na akuite ntuku inya. Akariuka, ari na akununka. Ukumio bwa Mwathani uga ntikwira witikie, ari muntu na akuire kakununka na athirire, utithiri ndene ya Mwathani. Utinunki ndene ya Mwathani. Utikuite ndene ya Mwathani. Ugwe nukirite na nurungi. Anza kujisikia kama mtu ambaye ameinuka, si mtu ambaye amechanganyikiwa. Tukambiria kugura sera cia nthiguru, tukambiria kugura manifesto cia antu, ucigagua jeka ukuite na wanunka, na ukambiria kwimena. Ukona muntu aitijira. Antu baitijaira niki? Nontu nugurire sera cia munthu, nugurire sera cia antu bangi, ugaitijira. Ukona muntu urari na bidii ngugine, muntu ambiria gucincia, akaa muthao, ukarega gwitikia muntu uu na ati arakarire. Nambiritie kwenderua kasumba na sera cia nthiguru. Ukona mwekuru nga, tumantu twawe, kanyomba kawe na akutheria, akaikia twana cukuru, akambiria kwibanga, ariukira thaa 3. Na ambiritie kugura manifesto ya Ayahudi. Ukona mukuru uraiji kwibanga, akithuganagia bwega, akithiria tumantu jawe, muntu uraandiki, uromba kubangania ngugi ciawe, aritetwe rukiri thaa 6 na ugoro. Nwambiritie kugura manifesto ya oome. Nwambiritie kwimena. Muntu akaremwa kwibanga, mwambiririo jwa kuremwa kwibanga ikwimena. Mwambiririo jwa kuremwa kwibangania ikwimena na guciona wi muntu wa utheri. Nandi kwambiria narua riitwene ria Jesu, nthiguru iriona ununki, nthiguru iriona wori, nthiguru iriona uti uri, ndikwira umare urungame na maguru jo jairi, utambirikie kiongo, ukirie kiongo iguru, uge riitwene ria Jesu, giki ki murimo, giki ki uthuku, gitijite kunthiria, kijite gutuma riitwa ria Mwathani rikumithue Kenya na Kenya, na antu bamenya Murungu na njira ingi. Uuni ki murimo wi nyuma ekwa, ki thina wi nyuma ekwa, ki riitwa wi nyuma ekwa, ninasonga kabati kabati, mbitite kaende kaende, maana nina Mungu aliye hai. Amen. Oh, yes, thank you, Jesus. Hallelujah. Amen. Mwozo. Antu bakwona mwozo. Mwozo wapi? Ugetwa mwozo, unakubali wewe ni mwozo. Ugetwa utheri, ugetikiria uri utheri. Ukarumangwa, ugetikiria ni urumangi. Ni wakati wetu kama kanisa tujue ya kwamba tuko katika ulimwengu gani. Na Mkristo akijijua ni Mkristo wa aina gani, utasimama na miguu miwili, utatembea kifua mbele, Oh, yes. utatoa sauti yako itasikika, Amen. hautanyamazwa, hautazimwa, Amen. utatoa sauti yako, Oh, yes. utaongea kama mwanaume, Oh, yes. utaongea kama baba wa familia, Oh, yes. utaongea kama mama wa familia, Amen. utaongea kama kiongozi, Oh, yes. utaongea kama pastor, Oh, yes. maana aliyekuita yu hai. Oh, yes. Amen. Hallelujah. Nandi Jesu arabera, "No. No, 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 no. Ita kiiga." Nandi kiiga kiraitwa. Nandi kiiga kigwitwa, kwina revelation kwenda ugwata. Iiga iritwe. Na revelation iria nkwenda ugwata, message no ikinyire Jehova na njira ithatu. Ntumwa yaku kiri Mwathani no ikinyire Mwathani na njira ithatu. No urombe wengwa ukaithaithanira. Kwithaithanira wengwa ukairombera wengwa. Ukaromba ja Ezekia. Ukaromba, ukaromba, ukera Mwathani, "No, I'm not dying. My vision is not dying. My career haikufi. Oh, yes. My family is standing. Oh, yes. I am leaving my father. Oh, yes. I'm not dying young." Oh, yes. Ukaithaithanira ja Ezekia, Murungu agakwigua kwongera miaka 15. That is one. Number two, no withirwe usukumi thina, ugasukumwa, ugasukumwa, ukaremwa gwita sauti ya kwirombera. Nandi ugwe ugasukumwa ugakara jeka ukuire, lakini kuri antu bangi bomba gwikia message. Message ya mbere ni iria wikagia wengwa kiri Mwathani, ukairombera. Lakini thina iciatikaa muntu akaremwa kwirombera wengwa, akaromberwa ni antu bangi. A good example is Tabitha or Dorcas. Dorcas ari muntu umwega mono, mwekuru maguta, mwekuru utumaa mambocori na akathithia mantu jamanene kiri ntigwa. Nandi mbugaga akuire mucitukiro, aremwa kwirombera kana ntirate gwakarire, lakini akuite amami bangi baramwikia ngugi ya maromba. Baramurombera, baramurombera, ekuru baramurombera, baramurombera, Petero arerwa i Mwathani mukirie. Nandi Dorcas arokira. Kwina message sampuli ijiri. Message iria ugwe wengwa umba kwaria Mwathani ukaithaithanira, na no utuike nwatikia ukaromberwa i muntu ungi. Ja baba baitagia kibarine bageta uturombera, baba baciataa kuria bakaromba, bakarombera Tabitha kana Dorcas agokira na akomba gwita. Kwina message mara ingine ya tatu. Haleluya. Amen. Ya gukinyia ntumwa kiri Murungu. Jina la Baba libarikiwe. Amen. Message ya ithatu ya gukinyia ntumwa kiri Murungu ina njira ya mathithio jaku. No gutuike nuremerwe kuromba. Antu babaingi ni ithao bia maromba. Ithao bia maromba. Batiumba inya gwikunikira muringitine, baromba baikunikirite, reka na gukira. Gukira ithina. Nandi inya wikunikirite uu, uromba gukia ukiromba, uciithira rukiri nuraromba no thina. Uga amen rukiri uraromba thaa 4 cia utuku. Nandi kwina gucirombera, kwina kuromberwa, message iu icikinyaga, na kwina njira ya ithatu iria Murungu aigagua message kana maromba jetu mathithio. Mathithio. A good example i Cornelius, kana Cornelio. Cornelio ari muntu o nthiguru kabisa, muntu utetikitie Murungu, lakini arirwa mathithio jaku ijakinyite iguru kiri Mwathani, na mathithio jaku ijakinyite iguru kiri Mwathani. Ndene kiugo kia Murungu kuri antu babaingi bana message ciao cianakinya gukurukira their deeds kana mathithio. Korinelio, Korinelio, weani uria ueanite wa indo na maoya maria uoete ni makinyite iguru kuri Ngai. I weani uria ueanite wa indo. Haleluya. Tiji ketha ibukugwata. Kwejana gwaku gwa into biaku no gutume message yaku igakinya. Into. Mwejani. And that's why ndaugite kairi twi kanisene iji. Kwi antu bonaga muntu utitaa kanisene, na Murungu no mutharima nontu muntu uu i mwejani. Into biawe ibimutetaira. Wejani bwawe ibumwarairia. Nandi kwejana gwa into i part and parcel of our prayers, of our message to reach our Father. Amen. So there are three ways. Now all the ways works. And it works better for the one who exercises all the three ways. Hallelujah. Nandi kiri part ya gukiria kwa iiga, uju ugwitwa Lazaro ukwirwa gikuu giki gigakumithia gitireta gikuu. I Murungu ugakumithua. We wengwa atombire gukiria iiga nontu natheki. Na aogi monka uthiu, aogwa maguru, aogwa njara. Bibilia iriuga, i antu bangi bajukirie barasukuma iiga, bararita itoo, kenda resurrection yomba kwonekana. Hallelujah. Amen. May our Heavenly Father give you people around you. Amen. Mwathani nakwe acore na atano nyakwa babaingi. Amen. Baria bakethirwa bari akui na ugwe. Kiama giatua kuringwa, kethira kwi iiga riri o bomba gutintika. Kethira kwi iiga rimami au bomba uriukiria. Amen. Kethira kwi gintu kirikirie iguru riaku kiumba kuuma uma o. Amen. At times we are not able to do it ourselves. Hallelujah. Rimwe no turemwe twingwa. Lakini kwi bo batumairwa gusukuma iiga, kenda kiama kithithika, na riitwa ria Mwathani rimenyekana in a special way. Nandi baratumika, barasukuma iiga, barariika kando. Nandi Mwathani arauga atiri, "Lazaro," na sauti inene, "ukira." Suddenly, Lazaro arokira. Aogi na maguo ja white, aogi maguru, aogi uthiu, aogi njara, arerwa, "Mwogoreni, nontu riitwa ria Mwathani no mwanka rikumithue." Ndienda kuuga ari na atana ba baba, ukethira kwithirwa Jesu neejire Lazaro ajitue, Ayahudi batingimenya Jesu nariukanagia. Ayahudi batingimenya Jesu na taito inene. Baringimumenya ja mwarimu, baringimumenya ja mworania, batingimumenya ja muriukania. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Batingimenya Jesu na njira inene. Arerwa naogorwe. Ka nkuuga ndene kanisa ii narua, ndi kiroria kia nyomba iji, guti umwe wetu ukauma guku atheki maguru. None of us today. Yes. Guti inya wetu umwe ukauma guku atheki maguru. Oh, yes. Amen. Kwi bo batheki njara, lakini ukauma guku uthauri njara. Amen. Kwi bo batheki uthiu, bakauma guku bathauri uthiu. Amen. Turienda kuthaura ibungo bia njara, tuthaure ibungo bia uthiu, Amen. tuthaure ibungo bia maguru, ndene ya riitwa ria Jesu mutura mwoyo. Amen. We are free in the mighty name of Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Because we have what is required of us. Imbi tuti nio. Twijite kwira Mwathani, "Nju, Jesu uka, Jesu uka, Jesu uka, uturathime." Narua utijire into biiri kanisene iji. Wijire kwa Mwathani, "Uka Jesu kuja. Nju Mwathani ndikumbirwa. Nju Murungu ndikuremerwa i murimo juju." To mwanka jwithirwe jwi murimo jwa mwiri, no jwithirwe jwi muthigo jwa mathuganio. No jwithirwe jwi murimo jwa mbeca. No jwithirwe jwi murimo jwa uturo. No jwithirwe jwi murimo jwa kwangaratana. Amen. Twijire narua kwira Mwathani, "Uka, uka, uka, Mwathani. Jesu, uka, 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 uka." And this is the right place for you today. Amen. Today is our big day. It's our big day. Twina nditi na Mwathani narua. Twina nditi na Mwathani. Tumwire tugwitikiria. There is a problem in my family. There is a problem in my body. There is my problem. There is a problem in my career. There is a problem in my business. There is a problem in my job. I accept it and my Father, you know it. But today I have a date with you. Leo niko na siku na wewe. Sitoki hapa bila kubarikiwa na wewe. I have a date with you. Amen. This is my day to be unchained. Amen. Ni siku yangu ya kufunguliwa. Ni siku yako ya kufunguliwa. Pengine umefunguliwa uso, umebaki mikono na miguu. Hata hiyo katika jina la Yesu inatoka siku ya leo. Amen. Pengine umefungwa macho, umebakisha miguu, unafunguliwa katika jina la Yesu. Amen. Nandi Bibilia ikauga, Jesu areetana na kaju gakanene, arauga, "Lazaro, Lazaro, Lazaro, ukira." Na Lazaro arokira, na iiga iria rikwebeberua. Na agukira, giuta ti na uria antu bathuganitie mantu ja muruki, guti kamuruki baigua. Nandi miruki ithagirwa iri mindset. Sijui niseme nini. Lakini nandi kwina mindset. Ukeja guseti mind yeku nukunuka, unanuka. Sijui niseme nini ingie. Lakini mindset. Nontu ndicwaa na aria muruki juu jwaurire after akuriuka nkajwaga. Nontu inya uria ukumuthaura atikuga nakununka. Ina muruki juu jurire mindset kana biria tuconceive tugekira mathuganione jetu might drive your future. Amen. May our Heavenly Father asaidie mindset yako iwe very positive. Amen. Very positive. Amen. Tazama mbele kwa mawazo ya ndani, mawazo ya kiroho. Wacha kusikia yanavyosemwa. Wacha kuangalia yanavyoangaliwa na wengine. Wacha ku-consume wanavyo-consume. You are a different person, a unique person, a unique creature. Amen. Mtu wa tofauti sana na walimwengu. Amen. Tiga kumeria mantu uria jakumerua ni antu. Yes. Tiga kuja jukia uria jakwarua. Amen. Tiga kuja ona uria jakuonwa. Jione in a different way because you are a different person. Yes. Hallelujah. Ona mantu in a unique way. Hallelujah. Amen. Remember, Jehovah does not share his glory with any man. Oh, yes. Hallelujah. Amen. Tega Mwathani na njira ya mwanya. Tiga uria ciaragua, na uria ikwarua, na uria ikarua, na uria itiaragua. Look at Jesus in your own unique way. Amen. Kama Mkristo, tega Mwathani uria woranagia, tega Mwathani uria uriukanagia, tega Mwathani uria utharimanaga, tega Mwathani uria ukanagiria, tega Mwathani uria uejanaga uturo buraja, tega Mwathani uria uthithagia mantu ja mathongi. Tiga gutega ndaimono iria ithukagia, tiga kuthikira miario iria bagagithagia bangi inya. Tega uria ukwira, "Ndi gacumbirine, ingugwitaita, ninakuita mwanangu, njoo tutembee pamoja, maana wewe ni muweza, nikuweza." Amen. Hallelujah. And that's why your bishop is always very strong. Very strong. Why? Focus. Why? Lazima Wayahudi wako. Why? Lazima Muyahudi ataongea. Nuria tutitaita mbere, Jesu akuriukia Lazaro na Lazaro aciitira, Ayahudi bacemanirie urio. Bauga, "Uju no mwanka akue." Bauga, "Jesu no mwanka akue." Atacokerere area iu kairi nandi kuuma au akuriukua uu etire mantujine ja mwitune, side iu cia upper side. Nontu bambiririe umubangira gukua o rio after kuriukia Lazaro. Gutirio Muyahudi akaura kanisene, gutirio Muyahudi akaura njeku, gutirio Muyahudi akaura ngugine, gutirio Muyahudi akaura naria uri. Lakini niuntu ni atiri, natia Jesu augire aria mwambirione? Ukuromba message ekinya Jesu augire atia? Augire na murimo juju jutireta gikuu, jugatuma riitwa ria Mwathani rikumithua nkuruki. Haleluya. Amen. Kurega kwithirwa wina nja thaa iji gutireta gikuu, na utikio gukuuga. Ka Mwathani akaringa kiama giki kinene nkuruki ya kiria uringiona thaa iji. Amen. Haleluya. Amen. Kurega kwithirwa utina ngari thaa iji gutikumaanisha uri wa utheri. Kurega kwithirwa utina ngari kana bikibiki tikumaanisha uri muntu wa utheri. Ikumaanisha Mwathani antu akwa beskiri, antu a Mwathani akwa bikibiki. Murungu arenda gugusurprise na Prado. Haleluya. Amen. Kwithirwa utina munda gutikumaanisha ka uri kirege. Kwithirwa utina njeku gutikumaanisha uri muntu wa utheri. Ka kumaanisha God is preparing something big for you. Ari prepare munda na nyomba indene munda juria. Jina la Baba libarikiwe. Amen. Jina la Baba liinuliwe. Amen. Kwithirwa utina position gutikumaanisha ka wi muthao. Provided ni ugufollow instructions cia Murungu. God is planning to give you a job and a job with a promotion. That's why there is a delay. That's why kwina kandelay ka muthemba. Kandelay gaka ti ka utheri. Kandelay gaka ti ka utheri. Kejite na into bibingi. Kejite gakamatene. Kejite karito inkuruki. That's why there is a delay. Hallelujah. Amen. Kwithirwa utina mukuru ti kumaanisha gwe utithongi. Kwithirwa utina mukuru utina njeku gwa kumaanisha, ti kumaanisha gwe kimatha. Ti kumaanisha gwe utiumba gwika nja. There is something that Father is preparing that will surprise not only hundreds, but thousands and thousands of people. Watu watashangaa wengi. Watu watashangaa wengi. Amen, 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 amen. Hallelujah. Amen. Antu baria baringistuka igutethua kwa Lazaro abua murimo, ibakai. Indi baria baigirue ntumwa kuriuka ibabaingi. Nandi urienda bakai baigua kana ibabaingi baigua? Vumilia watu wengi wasikie ukuje. Amen. Vumilia watu wengi wasikie ukuje. Amen. Vumilia watu wengi wasikie ukuje. Amen. Vumilia watu wengi wasikie ukuje. Yes. Vumilia, vumilia, vumilia. Amen. It is just a small delay. Oh, yes. It is just a small delay Oh, yes. that you should not get worried of. Oh, yes. Hallelujah. Amen. Yesu wetu ni mweza. Hallelujah. Amen. Umetafuta mtoto, pengine ungepata yule asiyekuwa poa. But God is preparing to give you three of them. Oh, yes. In the mighty name of Jesus. God is preparing to give you a better job. Amen. And that's why there is a small delay. Oh, yes. Oh, Amen. yes. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda. Oh. Najua Bwana atatenda. Oh. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Oh, najua Bwana atatenda. Oh. Najua Bwana atatenda. Hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda. Hata kama ilichukua muda, ilichukua muda kwa Lazaro kuamuka kwa kitanda, mpaka akasukumwa kwa kaburi, lakini Bwana alitenda. Na Bwana atatenda katika maisha yako. Bwana atatenda katika familia yako. Bwana atatenda, Bwana atatenda. Amen. Hallelujah. Amen. The most important thing for us as Christians, it is strategic position. How we position ourselves. Position. Position. Ukitafutwa, utapatikana. Aroria, "Mbonieni na athiki." Arerwa, "Ndio huyu hapa." "Mbonieni Sara." "Tuju." "Mbonieni Kathambi." "Mbonieni Ng'ania." Twigucwa wina, ithirwa wi kanisene, tugucwe kuja Sara. Haleluya. Amen. Kimbilio. Na Yesu akafika. Jesu abangite nontu numurombete sabuni. Antu eja na sabuni yake arenda kwija na Omo na Njiki. Yes. Haleluya. Amen. Bionthe bie kamboxine kamwe. Ai nontu nurombete Jesu kamunda, wamuromba karwanda, arenda okwa karwanda na kena inya kanyomba ndene uria uti thina. Haleluya. Nai nontu nurombete Jesu kamucimbu, arenda okwa kamucimbu na karia gatikuthinia. Amen. Haleluya. Amen. Tiga gukinya mauta, gukinya mauta, gukinya mauta. Yes. Jesu already ena message eku. Oh, yes. Amen. Oh, yes. Message is home. Oh, yes. The message is home. Oh, yes. Amen. Now the few 4 days or 2 days should not worry you. Amen. There is something in preparation. Oh, yes. Yes. I can hear in the spirit. Oh, yes. I can feel in the spirit. Something in spirit inakuwa prepared. Amen. For this church. Oh, yes. For this church. Oh, yes. For this church. Oh, yes. Huu mwaka tutafunga ndoa za watu. Amen. Katika hii kanisa. Amen. There is something in the spirit. Huu mwaka tutapata watoto. There is something in the spirit. Huu mwaka tunanunua magari. There is something in the spirit. Huu mwaka tunafungua makanisa. There is something in the spiritual realm. Amen. Oh, yes. In the mighty name of Jesus. Rabashanda rabasondo robokataraba. Thank you, Rabasha. There is promotion in preparation. Amen. Hata kama itachukua muda. Oh, yes. God is preparing something big. Oh, yes. Do not lose hope. Oh, yes. Usikose nguvu. Oh, yes. Ukaga inya. Wacigua je kokununka. Oh, yes. Wacigua je muntu wa utheri. Oh, yes. Wacigua je tu no umba gwita. Oh, yes. Wacigua je ka wagire kiene. No. Ugacigua je ka woririe. No. Inaenda hatua kwa hatua. Oh, yes. Unawekwa mpaka ndani. Oh, yes. Wanaweka mchanga. Oh, yes. Wanaweka rest in peace. Oh, yes. Wanapanda maua. Oh, yes. Lakini wakati wa Yesu ukifika, Oh, yes. ile mawe inatolewa, Oh, yes. maua inatolewa, Oh, yes. unachomolewa ndani, Oh, yes. unafunguliwa. Oh, yes. Funguliwa leo katika jina la Yesu. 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 Funguliwa katika jina la Yesu. Funguliwa leo katika jina la Yesu. Funguliwa katika jina la Yesu. Funguliwa leo katika jina la Yesu. Funguliwa leo. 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 In the mighty name of Jesus. Hallelujah. In the mighty name of Jesus. Testimony. Testimony ya juu. Na huu ugonjwa, ukienda nyumbani, ira Mwathani, na giki kiuntu gitireta gikuu ndene nje, gitireta kiriro ndene nje, gitireta mathiko ndene nje. Gikuu gitanagia na mathiko, gikuu gitanagia na kurira, gikuu gitanagia na kunoga, gikuu gitanagia na kwaga. Nandi kimurimo giki gitireta gikuu, gitireta maithori, gitireta kwaga mbeca, but something big is coming out of this. Amen. Something big. Feel it in spirit. Igua ndene ya kirundu, just like I'm feeling it. Ambiria gukunuka metho ndene ya kirundu. See the situation you are today and start embracing the bigger miracle. In the mighty name of Jesus. Amen. Fungua mdomo wako katika jina la Yesu, mwambie, "Bwana, ninakupenda. Bwana, ninakuomba asubuhi ya leo, naomba kufunguliwa. Najua ninayoyapitia ni mengi, najua ninayoyaona ni mengi, but as your word says today, that this is only the beginning." Ambiria kwira Mwathani kiuntu, mwire untu bubu butireta gikuu, bwitite kureta kiama gikinene, bwitite gutuma umenyekana na inya, bwitite gutuma riitwa riaku kirua nkuruki, antu bakumenya na njira ingi Mwathani, gukurukira kugurwa gwakwa, antu bakumenya na njira ingi Murungu, gukurukira biashara ekwa, antu bakumenya na njira ingi Mwathani, gukurukira aana bakwa, antu bakumenya na njira ingi Murungu, gukurukira ngugi ciakwa, antu bakumenya na njira ingi Mwathani, gukurukira nja yetu. Baba, ndikwirikiria kiugwe, ndauga Mwathani ndikwija kiri gwe, Murungu mpambanira, Murungu ndiungira, njora ndiungira Lazaro, njora ndiungira Martha, Mwathani ndiungira, angura riitwa riakwa, mantune ja mai Murungu, uni ntinunka kairi, kinya nderwa inkununka ntikununka. Taja mambo yako kwa Mungu mbele za Bwana. Roba shanda, roba shanda, roba ko. Atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda, najua mimi, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda. Sema wajua Bwana, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda, najua leo, atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda. Siku ya leo, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda. Baba, katika jina la Yesu, tunajua utatenda. Hata kama itachukua muda, bado unatenda na utatenda. Bwega Mwathani, bwega Jehova, bwega mutura mwoyo. Twirekeretie njarene ciaku iri na inya na umbani, tukimenyaga ati Mwathani nuumbite na ukomba. Bwega nontu wauga mantu jaria tugukurukira Mwathani, jagatuma riitwa riaku rikumithue nkuruki. Kwaga mbeca gwetu Murungu. ngugi cia kurita. Iromba riao irikinyite kiri ugwe. Ntumwa yao nikinyite kiri ugwe. Na tweterete Mwathani wija. Na ukeja na into bibinene bia kurigaria. Biria bikamakia antu Mwathani na nthiguru yonthe imakwe. Kuri antu Mwathani bakwangaika. Batina gwa gukara, batina gwa gutura. Murungu urindikanie na kiugo giaku atiri, witite kubaa miunda ina nyomba cia gukara. Ndene ya riitwa ria Jesu. Mwathani, kuri antu bagukuromba into bia gwita nabio. Kwi baba bagukuromba bikibiki ciao. Kwi bagukuromba ngari ciao. Nagwe uriuria atiri, Murungu, bagapakana, bagaikana. Witite kubaa ngari ciao na gwa gupaka, Mwathani. Nontu Jehova uri Ngai. Kuri antu bagukuromba into mwanya mwanya. Mwathani wijite na itui ririnene. Nontu njara eku Mwathani ni ekutharimana. Njara eku ni egukaniria Murungu wetu. Tutharime turi amwe na ategeri betu. Kuri antu bari cibitari Mwathani batutegerete. Bariurie Mwathani kethira kaworirue nibo. Bariurie na atia Mwathani njara yaku ya kuorania yakarire. Bariurie na atia riitwa riaku ria Jehova Rafa riakarire. Mwathani wijite kuboria permanently. In the mighty name of Jesus. Utiboria aki Murungu wetu. Urindikania ukaboria na ubae uturo buraja. Ndene riitwa ria Jesu. Wontegete uri cibitari. Wokunthikira wi cibitari. Mwathani atijite akigukuoria. Ari kuoria na akwe uturo buraja. Ndene riitwa ria Jesu. Kuri muntu unthikirite ari nchera. Kuri muntu unthikirite ari rumande. Mwathani atigwita rumande aki. Murungu atigwita nchera aki. Agagwita kuna connection cia kurigaria. Agagwita kuna connection cia kurigaria. Ndene riitwa ria Jesu. Kwi mantu jatumite wite ku. Kwi gitumi gitumite wite ku. Kwi kirigiria gitumite wite ku. God has something big for you. God has something big for your family. In the mighty name of Jesus. It is only not for your release, but for bigger connections that God is preparing for your family this morning. In the mighty name of Jesus, there is a teaching to the entire family this morning. That's why you are in that position. And God is coming for your rescue today. In the mighty name of Jesus, I bless the name of our Father. I bless the name of our God. For you are faithful, Father. You are faithful, Master. Blessed be thy name. You sarabasindirika. Shirabasikadabasopobosikasa. Ribikindiribisandarabaka. Thank you, Rabashikiribikuribika. There is nothing that happens without a reason. There is nothing that happens without a reason. Rubusundurubikanibisikaribikia. Thank you, my Shandarabakataraba. Yurubushundurubikisa. Thank you, Jesus. Rabashirika. Shambarabashundurubuka. Rabasandarakitiririka. Fungua watu wako, Mfalme. Rimearabashandaririka. Katika jina la Yesu. Romoshondorobai. Nataka kuomba na wale ambao wamefungwa. Weka mkono wako wa kulia. Inua mkono wako wa kulia, mkono wa kushoto kifuani mwako. Nataka kuomba na wewe uliye nyumbani, na wewe uliye ndani ya nyumba asubuhi ya leo. Yesu ni mwema, Yesu ni mwaminifu. Fadhili zake ni za milele. Nataka kuomba pamoja na wewe. Wewe unayehitaji wokovu asubuhi ya leo. Wewe unayeomba nguvu za Roho Mtakatifu. Wewe unayeomba mwongozo mpya. Wewe unayeomba kufarijiwa na kuinuliwa na Bwana. Wewe unaomba mwelekeo mpya. Nataka, naomba kuomba na wewe asubuhi ya leo. Inua mkono wako wa kulia, wa kushoto uweke kifuani mwako. Ndio tuweze kwenda mbele za Bwana aliye hai, Mungu anayetusikia. Ni asante Mfalme. Father, we worship you. We bless your holy name. Tunakuomba unatusikia. Tumekuomba kwa haya madhabahu. Ukatupatia pia na uongozi. Ukatupanua Baba yetu. Kila mmoja wetu Baba, wanaoshiriki kwa hii nyumba, tuna sababu ya kukusifu, maana umetuinua kwa njia nyingine na nyingine. Umetuchukulia hatua ingine na ingine, ukainua maisha yetu. Tuna sababu ya kukushukuru. Tuna sababu ya kukuinua, maana umetuona, umetutenda mema. Maana meseji zetu zimefika kwako. Hata asubuhi ya leo, Baba yangu, tumeinua mikono yetu ya kulia mbele zako, tukiomba, ewe Maulana, ewe mwenye huruma, ewe mwenye nguvu, asubuhi ya leo utuhurumie. Hurumia walio hospitalini, hurumia walio jela, hurumia waliofungwa, wafungue katika jina la Yesu, waokoe, wakomboe katika jina la Yesu, wafungue miguu, wafungue na mikono, wafungue na macho, wafungue na uso, wafungue na masikio. Wengi wamefungwa na shetani, fungua masikio yao, wasikie sauti yako. Wengi wamefungwa macho na yule mwovu Ibilisi, tunawafungua asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Wengi wamefungwa hata mapua, hawawezi kupumua katika jina la Yesu. Kawafungue katika jina la Yesu. Wengi wamefungwa mikono, wamefanya biashara, hawapati faida, wamekwama pahali pamoja, miaka nenda miaka rudi. Fungua kazi ya mikono yao, fungua maisha yao, fungua baraka zao katika jina la Yesu. Wengine wamefungwa miguu, hawawezi kutembea, wamekuwa stagnant mahali pamoja, hawasongi mbele wala nyuma. Baba yangu wafungue, Baba yangu wafungue, Baba yangu wafungue katika jina la Yesu. Na Grace in motion. Oh, yes. Raba shandaraba. Chukua hatua. Take a step forward. Chukua ingine nyuma. Upande, upande. Mungu amekufungua. Anza kutembea. Kutembea katika roho. Tembea, tembea, tembea. Anza ku-exercise the freedom. Exercise your freedom. Walio jela, walio hospitalini, anza kutembea. God has done something. Mungu anatenda jambo. Mungu anatenda jambo. Katika jina la Yesu, tunakemea ibilisi ambaye anatangatanga na kuzungukazunguka katika kanisa, katika nyumba zao. Baba Yesu, Baba Mfalme, tembea, fika, fika bila kutumana au kutumana kwa Lazaro, ulifika mwenyewe. Hata hapa Baba yangu, tunakuomba Mfalme, fika mwenyewe, fika kwa huyu dada, fika kwa huyu ndugu, fika kwa huyu mama, fika bila kutumana. Fungua uzao, fungua maisha, fungua pesa, fungua kazi, fungua mamlaka katika jina la Yesu. Fungua wokovu in the mighty name of Jesus. Yes, Jesus. Asante Bwana. Father, I worship you. Tumekuita mara nyingi. Umetusikia, umetufungua. Umetubariki na baraka. Mpaka dunia inashangaa. Hata wa leo, Baba yangu, Wayahudi wanashangaa. Ni vipi ulipeana uongozi mkubwa kwa kanisa hili? Watu wanashangaa. Si Wameru peke yao, si Wakikuyu peke yao, dunia mzima inashangaa vile ambavyo uliwastua, ukapeana mamlaka, ukapeana uongozi. Wasue kwa maisha ya huyu dada, wasue kwa maisha ya huyu ndugu, wasue kwa maisha ya huyu mama. In the mighty name of Jesus, we exercise our freedom today. We are free in the mighty name of Jesus. Freedom has come today. None of us is chained. None of us is blocked. None of us is blind. None of us is deaf. None of us is crippled. We can move now. We can hear now. We can talk now. We can sing now. We can jump now. We can jump now. We can shout now. We are redeemed. We are redeemed. We are unchained. We are freedom. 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 In the mighty name of Jesus. Jesus Christ. Shangilia Bwana kwa makofi unapomwabudu. Yes. Amina, amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante Mungu, tunakushukuru Baba sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Asante Baba sababu ya neno lako. Asante Baba sababu umeturejesha. Asante Baba sababu umetunenea kwa njia ya kipekee. Na ni katika jina la Yesu Kristu tumeomba, kushukuru na kuamini. Sema amen. Amen. Sema amen. Sema amen. Ujumbe imefika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Your message has been heard in the mighty name of Jesus. I want us to make a joyful noise in the house in the mighty name of Jesus. Tukamshangilie Bwana katika jina la Yesu. Hallelujah. And because your message has been heard, I declare this week a week of extraordinary miracles in the mighty name of Jesus. I declare you shall receive extraordinary miracles. Oh, yes. You shall receive extraordinary jobs. Oh, yes. You shall receive extraordinary in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Amen. Amen, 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 amen. Tunashukuru Mungu sababu ya neno lake. Thank you so much, Bishop, for that powerful word. It is indeed a timely word, a word of encouragement. Tunashukuru Mungu sababu amenena nasi kwa njia ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ningetaka tukaingie kwa muda wa matoleo, tusimame na miguu yetu, tukatayarishe matoleo yetu katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wako na fungu zao za kumi na shukurani, kuna bahasha ambaye inapeanwa na usher, itakuwa inatembezwa. Ukiinua mkono wako, usher atakusaidia na hiyo bahasha katika jina la Yesu Kristo. Kwa wale ambao wanatutazama ama ambao wanatusikiza kupitia Baite FM, tunatoa sadaka yetu kupitia namba ambayo imeonyeshanwa kwa screen hapo, ambayo ni 0723. Tusaidiwe na hiyo namba tafadhali, katika jina la Yesu. 0723674830. Kwa ambao wanatumia M-Pesa kutoa matoleo yetu, tunatumia namba ambayo ni 0723674830. Na Mungu ataweza kutubariki katika jina la Yesu. Tusimame na miguu yetu tunapoenda kumtolea Bwana. Tusimame tunapoenda kumsifu Bwana tukimtolea sadaka zetu. Jua hakika ujumbe wako umemfikia Bwana. Haya, makofi ya juu kwa Yesu. Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie, mwambie Bwana. Mwambie Yesu, mwambie. Mwambie. Mwambie Yesu, mwambie. Anaweza yote Yesu, mwambie. Atakushindia Yesu, mwambie. Mwambie Bwana. Mwambie Yesu, mwambie. Mwambie Yesu. Mwambie Yesu, mwambie. Anaweza yote Yesu, mwambie. Atakushindia Yesu, mwambie. Mwambie Yesu, mwambie. Mwambie Yesu, mwambie. Anaweza yote Yesu, mwambie. Atakushindia Yesu, mwambie. Mwambie Bwana. Mwambie Yesu, mwambie. Mwambie. Mwambie Yesu, mwambie. Anaweza yote Yesu, mwambie. Atakushindia. Atakushindia Yesu, mwambie. Mwambie Bwana. Mwambie Yesu, mwambie. Mwambie. Mwambie Yesu, mwambie. Anaweza, anaweza yote Yesu, mwambie. Atakushindia. Atakushindia Yesu, mwambie. Mwambie Yesu, mwambie. Mweleze shida zote za maisha yako. Anaweza yote Yesu, mwambie. Atakushindia Yesu, mwambie. Mwambie Bwana. Mwambie Yesu, mwambie. Mwambie. Mwambie Yesu, mwambie. Anaweza, anaweza yote Yesu, mwambie. Yeah, yeah. Atakushindia Yesu, mwambie. Mwambie Bwana. Mwambie Yesu, mwambie. Mwambie. Mwambie Yesu, mwambie. Anaweza. Anaweza. Bwana. Mwambie Yesu mwaminifu. Mwambie. Yesu mwaminifu. Anaweza. Anaweza yote Yesu mwaminifu. Atakushindia. Atakushindia Yesu mwambie. Mwambie Yesu, mwambie. Mwambie Bwana, mwambie. Anaweza yote Yesu, mwambie. Atakushindia Yesu, mwambie. Mwambie Bwana. Mwambie Yesu, mwambie. Mwambie. Mwambie Yesu, mwambie. Anaweza. Anaweza yote Yesu, mwambie. Akushindia. Akushindia Yesu, mwambie. Oh, the other God, the other ones, oh man, you are the Most High God. There is none like all the other, all the other God, the other ones, oh man, you are the Most High God. There is none like all the other, all the other God, the other ones, oh man, you are the Most High God. There is none like, oh, Jehovah, you are the Most High God. Jehovah, you are the Most High God. Jehovah, you are the Most High God. There is none like, oh, Jehovah, you are the Most High God. Jehovah, you are the Most High God. Jehovah, you are the Most High God. There is none like all the other, all the other God, the other ones, oh man, you are the Most High God. There is none like, oh, Jehovah, you are the Most High God. Jehovah, you are the Most High God. Jehovah, you are the Most High God. Aya, sote twende, yote. Aya ni muziki wa Yesu, shangilia yeye. Uni na Baba uria umbiji, niwe inya yakwa, uturo bwakwa bwari kiri we. Inya mbere ya magita ni na Baba uria umbiji. Inya yakwa, uturo bwakwa bwari kiri we. Inya mbere ya magita, ni na Baba uria umbiji. Niwe, niwe inya yakwa, uturo bwakwa bwari kiri we. Inya mbere ya magita. Oh, niaici riitwa riakwa, ona kinya mathuganio jakwa, uturo bwakwa bwari kiri we. Inya mbere ya magita. Oh, niaici riitwa riakwa, ona kinya mathuganio jakwa, uturo bwakwa bwari kiri we. Inya mbere ya magita. Oh, niaici riitwa riakwa, ona kinya mathuganio jakwa, uturo bwakwa bwari kiri we. Inya mbere ya magita. Anjiraga ni ndi wa bata, ndamwita niakumbitika. Anjiraga kairi ndi wa bata, kuru Nkuruki ya nyoni cia iguru ndi nayo akiraga, ni ndi wa bata. Ndamwita ni akumbitika, andiraga kairi ndi wa bata. Nkuruki ya nyoni iguru naiji, naiji. Uturo bwakwa bwarikiriwe kinya mbere ya. Aya, sote tunaenda hivi sasa. Aya wewe. Aya, ako ni kamziki ka Yesu jamani. Aya, sote tunaenda hivi wewe. Jehova Mwathani, kuuma kiambiriria ii. Uri watiganĩria ndungata ciaku, ũmaitagĩra na ũtani mũingĩ. Mana ũgacira gũcokerera. Oye, Jehova Mwathani, kuuma kiambiriria ii. Uri watiganĩria ndungata ciaku, ũmaitagĩra na ũtani mũingĩ. Mana ũgacira gũcokerera. Oye, Jesu, mana ũgacira gũcokerera ii. Ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Mana ũgacira gũcokerera. Oi, rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ inya mũingĩ. Wĩtagwo Jehova mũnene wa inya. Aratooragia matĩotagwo. Mana ũgacira gũcokerera. Oi, rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ inya mũingĩ. Wĩtagwo Jehova mũnene wa inya. Ũrĩa ũtongoragia matĩotagwo. Mana ũgacira gũcokerera. Oi, Joshua erire Ngai mbara ya nene ya riũa rĩrũgame o hau rĩrĩ, na ithaya kwĩyotanĩra rĩ thũ ciakwa ĩ. Jesu, mana ũgacira gũcokerera ĩ. Rĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Mana ũgacira gũcokerera. Oh, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Milele na milele. Milele na milele. Shetani akipita. Haleluya. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Ningetaka kwa ishara ya mkono, wageni ambao wametutembelea siku yao ya kwanza, kwa ishara ya mkono, tuwashangilie wageni wetu katika jina la Yesu. Wenyeji, wenyeji, tuwakaribishe wageni, tuwakaribishe wageni. Thank you so much, our visitors. You have been a blessing to us. Na karibu tena na tena katika jina la Yesu. When you are always around, feel free to come and worship with us. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pia tuko na our online viewers, huwa tunawasahau sana sana. Kuna hata first time online viewers, pia tunawashukuru sana. Mungu azidi kuwabariki sana. Ibada yetu inaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 4. Wakati you are around, you can come and fellowship with us or follow us through YouTube, Facebook, Baite TV, Baite FM, na Mungu atazidi kuwabariki katika jina la Yesu. Ningetaka tukasimame kwa miguu yetu, ndio tukaweze kuomba, tukamalize ibada yetu katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Baba, Katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru sababu wewe ni Mungu mwema. Asante Baba, sababu umekuwa pamoja nasi. You have spoken to us in a mighty way through your word, King of all glory, that you have heard our prayers, King of all glory. This morning, as a church, Father Lord, we are grateful for that word, everlasting Father. We are grateful for that kind of encouragement, King of all glory. We thank you for our Bishop, King of all glory, for using her to minister your word in a mighty way, King of all glory. We speak a blessing upon her life, King of all glory. As she continues to serve your people, my Father, may you continually elevate her in the mighty name of Jesus Christ. Thank you, King of all glory, even for each and every person who has been part of this service today, King of all glory. As your servant, I speak a blessing upon them in the mighty name of Jesus Christ. As we are going to start this new week, everlasting Father, I speak a permanent blessing upon the lives of these people. Father Lord, because you have spoken that you have heard our prayers, this week I speak blessings upon these people. I speak extraordinary testimonies in the mighty name of Jesus Christ. Father Lord, there are those who have given different kind of offering, my Father. We receive them in this altar in the mighty name of Jesus Christ. Father Lord, bless the works of their hands, enlarge their territories, King of all glory. Whatever, my Father Lord, they do, may they prosper this week in the mighty name of Jesus. Father Lord, as we are also ending for Okolea program, King of all glory, Father Lord, we pray that, Lord, you shall be with us. You shall give us a ample time and a good time there in the mighty name of Jesus Christ. Father Lord, prepare the ground for us in the mighty name of Jesus Christ. As we are going to meet the needy people, us to make impact in the lives of those people. In Jesus' mighty name we do pray and give thanks. Amen. Shout a big amen. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God the Father and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. God bless you so much. Amen. Zaidi ya yote, tabaki kuwa Mungu.